Kardom kadokave aphanta, nanglitum aphan Arleng channel ahin pen kardom pajir iklo. Lapen nanglitum neli channel subscribe ik-elang pulote subscribe iktha, like, comment lapen share ta pi iktha. Pini ke menlar mate pronoun aphuthak le chethan iklonang. Menlar kopilo mate what is pronoun kethak. Monit lapen marat kedo adim alar amen alamthe aphan menlar pusi pu. Ne, nang, alangli, hadak, ladak, haladak pu heihui alamthe ke amenlarsi kedolo. Kepaklang, neli langso liet damji, men alar, halapu damde ma, adim alar. Menlar son ko-an dolo, lapen kopipilo, mate how many types of pronoun are there and what are they kethak. Menlar son throk do, bangphu menlar, personal pronoun, methang menlar, reflective pronoun, jong menlar, demonstrative pronoun, ju menlar, interrogative pronoun, jongje menlar, indefinite pronoun, lapen thak menlar, distributive pronoun. Kepeklang, nesi do, bangphu menlar. Alang methangsi kedun, methang menlar. Halaso amonitsi kepon, jong menlar. Alangtum konatsi kedam, ju menlar. Kaike ahok chepavever nangne, jongje menlar. Monit abangphutin pen ta mesen nangji, thak menlar. Bangphu menlar. Monit abangphu lapen adim kedo abangphu alar alamthe aphan bangphu menlar pulo. Bangphu menlar son thom do. Prang bangphu. Prang bangphu ke methang aphanlo. Lasi methang amen alar alamthe aphan prang bangphu pulo. Sonsi ne, neli, netum, nelitum heihui. Dun bangphu. Anut kaprek amen alar alamthe aphan dun bangphu pulo. Sonsi nang, nangli, nangtum, nanglitum heihui. Kepaklang, nanglitum an cholo ma? Hala bangphu, hala anut kaprek amen alar alamthe aphan hala bangphu pulo. Sonsi alang, alangli, alangtum, alanglitum heihui. Kepaklang, alanglitum an cho-etlo. Methang menlar, reflective pronoun. Keklem abang lapen asai angbong kepacherap amenlar aphan methang menlar pulo. Karbi alam lamseng keseng ahut lamthe aphrang kalite lamthe angthunsi che, cho, ke pu heihui pardon pen klembang pen sai pacherap pon aphan methang menlar pulo. Kepaklang, nang methang ke chipu thekthe, ne methangsi keklem. Kechokche ason chethantha, kethek ason choklem nangji. Ladak methang klem thantha pu heihui ason alongsi chothe ke heihui lamthe aphrang mate angthun along cherapdunsi klembangphu alarsi arjapdunlo. Sonsi chematha, chepu, chetin, cho-arvo, cho-anchoi pu heihui. Jong menlar, demonstrative pronoun. Monit mate hormu aphan kejong kepangthek amen alar aphan jong menlar pusi pu. Katebok sunglor, jongklok, helochot, heloving, lapen helopik lapuson ta do. Lason along la, laso, lahai, lahaihai, lake, lasoke, hala, halaso, halaso atum pu heihui monit mate hormu amen alar aphan jong menlar pulo. Lasi Karbi alam pen ke la, hala, hula sonthom pensi phai-ong phaisi pusita jongponji. Kahelo katebok kethanji ke kejong ahut ase ate-ot pensi thanji. Monit amen lar le pute tum atum pu pensi phai-ong pangthekpon. Bonta marat hormu aphan ke la, hala, hula, aphi, hai, heihui pu pensi phai-ong pamanpo. Monit amen lar, la, latum, hala, halatum, hula, hulatum, hormu menlar, la, lahai, haihai, hala, halahai, haihai, hula, hulahai, haihai. Kejong ahut la tebokhet, hala helochot, lapen hula heloving aphansi jongponpo. Helopik, chechar si-i, chechar chepin le pute kejong ate-otsi pangtuiponbomsi jongponpo. Ju menlar mate interrogative pronoun. Karju mate kachiniji aning kehang along kedo amen alar lamthe aphan ju menlar pusi pu. Karbi alam pen karju lamthe monit lapen hormu lapen marat aphan kaprek do. Lamseng ahut ajahak ke kecheng lamthe, ajahak ke angbong, lapen ajahak ke aphisi bidun pensi karju lamseng pamanji. Kepaklang, nang an cholonglo ma, komat amonitsi kevang, barithe konatsi damjoi, ladak komatsi, konatsi, kopuson, kodaksi, komantusi, koson, maching, kopudinghak, heihui alamthe ke karju amen alarlo, lapen lahui aphan ju menlar pusi pu. Lahei a-answer neli jongjung le kabonda pon kali. Neli ta than kuru asatlang aphan chethek ikbom, lasi neli kitap along kacharli pon long mokhasi paklang ikpon. Kechokche anta diya iktha. Tangte neli lamthe ladaksi ington ikkokpo. Menlar mate pronoun part 2 abang klangthu iklang. Video abang ding ikpik amat neli part 1, part 2 bonda pon ik nangkoklo. Tangte mo puthot a-video along le chetong ikthu lonang, kardom.